Fikani. Hayi ndafika ine. Khalile apa. Hayi sikomo sikomo. Ndithu ndithu. Kaya maswera bwana. Ine ndaswera. Inu mwaswera bwana. Ah taswera. Zikomo. Kaya kunyumba. Hayi kwabwino. Kaya kuno. Ah kwabwino. Siyamikile. Ndithu. Mayifumu taope ngati. Hayi ine tumsandope kweni kweni. Ndithu ine kubwera kuni mamfuna Magadalena. Magayoru anachokapo. Anapita ku. Anayoti anangoimbidwa foni kwa azibale yake kuti akadikirire matenda kuchipatala. Oh. Ndi anachitaso kundiuza kuti muzandikhalire nyumba muja. Nanga si muzi mwanthu amamuwerenga kwambiri akangochokapo amapezeka zoti akubwera kulowa kuba ufa zovala chani ndezi zosakhala bwino. Yetu ndizoti anaberedwa so ufawo zovala chani masanaso anakuona. Ayi ndiye kuti amamuwerenga. Yetu ndi anangondipempha kuti ndisakhale kaye akabwera basi ndekuti azatani azakhala. Chifukwa ine ndadabwa ndudabwa kuti ndikuona ninu mutuka nyumba. Ndati awasana zimbiri. Ndine ndithu. So mesati dakamba nkhani ya bambo aja nkati mupita tsono mupezekaso. Kani ndiyo kuti kukambirana kundi kumeneko. Komano ineyo ndinangoauza zokuti angopita kumangochiko akatenge katundu abwere kuno. Tizikhala. Komatu pamene munalakwitsa. Bwanjiso. Kumangochiko tu munayeneko pita nonse. Tipite sotose? Iya imai mfumu koma zinthu mene zavutira mwinu tipite tose transport ya anthu angati. Dongosolo lake la banja. Inuyo ndi angwenya munayeneko nyamuka. Mupite kumene kuja iwo aja mesa kumene kuja nkwa. Mukakumane ndi akwawo nkutsazikana nawo bwinobwino. Nkumabwera kuti kutenga katundu anu nkumabwera kuno kuplanta. Iye koma maifumu zimene zozo sangakambirane mesa iwowo ndi amuna ako maso amene ndazibale awo. Ndi angakanike kukambirana. Ayi ndithu komano pachilungamo chake fukwa inuyo mene mudachoka kuno kukakhala kumangochi munali m'manja mwa iwo. Ndiye inuyo mukati inu mudachoka kumene kuja mutanyanyala. Ndiye apa mungokhalanso kuno mukuyenekanso kupita mukatsazikane nawo bwinobwino kuti ubale wanu ukhale wabwino. Komano mene muneneramo ayi sipana. Komano pamene popo chabwe sipanakonzeke koma ife tikupangira kuti transport. Maona eti transport kuti tipange anthu awiri tiyende tikafike kumangochi. Kumene kujaso tika azibale awo ajaso sikuti akangofunika kuti akangokamba nkhani akatani komanso tikuyenda tikasiyire chani kenakake. Ndiye panopa zinthu mene zavutirapo. Atakhala zoti transport ya ineyo akagwisa ntchito kumene koko singagwire. Kugwira itha kugwira koma undimve zimene ndikufotokozazi mwana wanga. Banja limafunika dongosolo loyenerera. Umadziwa kuti munthu amapepuka akuyenda. Ndizoonadi. Koma akagona ndi pamene pamavuta. Kuti munthu ukhoza kukhala wopanda dongosolo lililonse la banja nkumakhalana nkumabereka. Koma chikabwera china chake chovuta pamene munthu uja amadzadziwika kuti abale ake. Ndiye inuyo munafunika iwowo adziwe zoti achengwenya achoka kumangochi ndi akazi awo akakhala kuplanta. Nanga simuti apa adakuzani kuti musake nyumba. Ndiye inuyo muzikhala mtawuni muno kwawo kwadzita kukhala ku pamene adzita kukhala kuti. Nanga siti mapangira kuti basi akangopanga zimenezo apanga abwera kuno tizikhala zinthu zina zisakasaka kaya kupondaponda kuti tizidya mtawuni muno. Ndizoona nkhani yoti ndiye ndiyoona koma dongosolo kuyeneka lichitike. Ndi apa inuyo mufunika mwauze bambo mupite nonse limodzi. Kaya iwo adatsogola muauze kuti ineyo tu ndaganiza mofatsa kuti bwanji munditumizenso transport. Ndibwere kumeneko kuti amayi anu achemwali anu ankolo anu nditsazikane nawo bwino kuti ife basi tufuwa tilowe mtawuni mutikaone style ina. Etu ndiye dongosolo lake lofunikira. Etu amwali ndalama ndiyopita. Ndiye inu musayang'ane za ndalama ayi. Koma dongosolo ndimene lufunikira. Ayi apopo ndenda kumvani. Ine tu ndisachedwe. Nduthamangira no kunyumba afumu. Ndiye ndikusiye nitu apo nanga mungochoka choka. Ayi ndithu. Ayi koma apopo ine ndathokoza apo ndikati mwandisema. Moyo uli bwanji? Ayi wamphawa. Kayanzati. Awa bwino bwino basi. Tiyamikire. Muzi muli bwa? Hii muzi mwabwino muno. Zoona zimenezo? Tithokoze basi. Paja ndi inu ni. Mwandiwalasi. Maziwa nkhope. Timakumana ndi anthu osiyana-siyana pasiku. Prophet Bandawe. Ndinuyo? Bandawe. Asa. Ndineyo. Simuchada kuiwala? Iyayi. Tikamakumana kumana Yes. pamene anthu timakumbukirana. Yes, Mwanimvesese. yes, yes, Pafupi yes, pafupi tikamaona timazokawa ndi aujeni. Yeah. Afumu alipo? Afumu tu alipo. Alipo. Ali muzimo muno. Amene ajasanga sunthu iya. Eh. Ndi aini ake anthu akayi. Yes. Dera lino ndilawo. Yeah. Tu munthu wankulu. Tithokoze kwambiri. Koma inu kusowa kwati ndi chani? Netu ndinali busy pakati. Ku head office ntchito yakula kwambiri. Oh. Ntchito yakula. Ndikugwira ntchito yona kuti nthawi ndimabwera muja. Ya. Ndinali nditasiya kaye ntchito ina. Ku office kumene. Ku office. Ndiye ndinawuza anthu kuti andikusuntha kaye. Ndaita ndopina pake ndifa ndikatani ndikagwire ntchito. Anthu kumene kuja sizitheka mmalize kaye ntchito. Ndiye ndinali anthu ambirimbiri. Ochoka mu Mozambique mu. Ochoka ku Botswana. Ndimathandiza amenewo. Monga ntchito za maprofeti. Munthu wamkulu kwambiri. Mmakumana ndi anthu amaiko osiyana-siyana. Ndiye ntchitoyo sindinayimalize. Ndidakalipobe. Ndiye apapo ndimadusa kuti ndikakumane ndi mkulu winake pa mtundapo. Chifukwa chake ndakumana ndinu kumafunsa kuti kodi afumu alipo. Kodi nkhani yanu ndi afumu ndiye zili pati? Nkhani itu kwa afumu imene ndakuwuzira ndi muja kale. Eya. Ino ndili busy ku head office. Ndiyeno busy imene ikatha. Ndikhala ndikutani koma pompano ndimaliza. Ndikumaliza ntchito yanga. Ku head office ko. Ku head office. Ndiye ndikamaliza ntchitoyo ndi pamene ndine zibwera kuti kuno muzi kuno chifukwa kuno ndikabwera ndikhalisa sikuti ndi lero kunyamuka kumapitayi ndikugwira ntchito yayikulu kwambiri. Ndiye zinthu ndiye zachita bwino kuti atani takumana kukandifikisire uthenga kwa afumu kuti a prophet aja kuti anali busy ndakumana naye pansopo nthawi inonse akhala kutani akufika muzi akutulukira ayambe kugwira ntchito yawo anali ntchito izi zimene afotokoza kutheka mwina anati achikhulupiriro ukauze ndithu kuti dongosolo momwe munakozera lisaime likhale chimodzimodzi musadandaule kale ndikhala ndikutani ndikhala ndikubwera ndizagwire ntchito yanga ife tithokoze ndithu ndithu ndakunyadirani ineyotu ndi uyambe zikomo koma nkhani ndimene mukandifikisira uthenga iye osadandaula ndithu ndithu ndikafikisa chilichonse ete osadandaula sono munguyenda pasi choncho muchokera kuti uko apa ndimachoka pasi ndakuona ndi pakatali tu nyamata uja ndiyenda nami utoko ndifuna ndifike kwa Akimu mukupita kwa Akimu kwa Akimu ndifuna ndiaone mayi Kimu kumene yes munthu wankulu chabwino basi ndiye zingakhale kotheka ndikokutenga ndikusiyenapo fano ngemo ndayisiyapo ndi mvulayi iye matope matope ndiye ndakutenga njinga kuti ndiyende bwino kuti njinga imadusa paliponse iye ndikusiyenapo ayi tinyadire ndithu ndithu zikomo zikomo kwambiri zikomo zikomo iye ndikwerani osaopa wewe yes thank you. Odi. Zikomo zikomo. Odi. Ndiye wasiya pakupose gula? Odi. Oh, akuvomera ukweti? Kodi mmalima kodi? Akulima Ah, Yala mkulimbikira? Ana ana kwa malimbikira. Ile timasangasa ana ana. Ana ana malimbikira. Okay, chabwino nani. Mwambo wanu umenewo? Ayi, nangasi muchokolera ralendo munda. Ayi, mukali kompa. Nditiziyo mibikisikazi amaona za ulimi. Ndakunyadirani. Ndauthokozani. Kubwera kwanu. Ndikafuna kuti mulowe mundamu. Ndikupezeni pati? Pompano. Ndiye mwadzuka bwanji. Ndazuka tukainwala. Ndadzuka mwadzuka bwanji. Ndazuka mnokaina nani? Ndadzuka. Azikomo. Ndakuyitanisani ndineyo. Ndathokoza kubwera kwanu. Zikomo kwambiri. Koma simunachedwe mwafulumira ndithu. Iya, Ndati ndikuwuzeni mmene zili mumudzi muno. Munomo muli mikangano mudzi muno. Ya mafumu. Ufumu amene tili naye si wawo ufumu ujayi. Ndikuwuzani ufumu amene tili naye si wawo. Ine mbali yanga ndili kwa mayi. Fuka kusamalana amasiye munthu wovutika mayi ndithu. Mene zilili. Iniwa nana chakupangisa ndichani kuti mukakhale mbayi mbayi yama ipoze fete maza mfumu akaya. Abale. Ayi, ndaona mene maso angawa. Ndaona ukuku ayi koma ukuku kwa mayi. Kwa mayi. Ndikumene kuli. Ndi anapita ndithu kwa DC. Ndi anena kukhala mavoti. Zinafika konseko fetili mwa. Iye muli mamuno. Ngati zafika pa mavoti. Ndi kampeni tu imene. Ndipo kwa basi. Ndeti takani mavoti. Kuponya ndithu kuvota. Chabwino chabwino. Koma mwina mfumu ndi andilina. Yetu. Uku kumangaenda uku ulali kuchoka tu. Zina limene nalimvapo. Munalimva eh? Endilina endilina. Ata anali siku lina yake uku. Ati kakumeka magwira ntchito anji. Ndiye wabwerako ali muzimumu. Ali muzimumu. Ina mbiri yetu ndaimva. Koma sini mwaziyo kuti muzimu chichitika mundi chani. Ufumu ndi wake. Koma mungaenda ukuku. Ukuku simuziona zabwino. Eti muzimulandira. Ndikuzana ufumu uli kutala. Anana, inu mukunena zona. Ndipo kwa basi. Ndiri kulika ndalama ndi. Inuyo mukunena zona. Ndiye mungasakupita ukuku. Abayanga musajandilire no. Iyayi. Anana. Anana. Musajandilire ndi. Anana, tanimverani. Munthu amayi ndi munthu ofunikira kukhala pa udindo. Chifukwa chonena kuti munthu amayi ndi amene amaziwa zofoka za munthu. Nyumba makhoti mulibe chokudya amaziwa ndani kodi? Kazi. Ife tili kosakazi muna. Amaziwa komatu pakhomba muna sipadibwa pa. Ndenga mfundo mukunenazo, munenazona. Ife takhala mbali ya amayiwa zatichitira ubwino. Ndikuwuzani. Chifukwa anthu ambiri aonera kuti zakweza azimayi maudindo. Ndiye mmuzi muno kukhala mfumu wa mzimayi ndi chinthu chofunikira. Chitukukonso chingafute kutani kodi? Kuchitika mbwera. Bwera mmuzi. Pomwe mzimayi amakhala okhazikama manga nyumba mmuzi. Akangobereka mwana wamwamuna amachoka makakwatire kwina. Mwayamva imeneyo? Ndiye ineyo pakali pano ndili mayi ndili mbaya amayiyo. Ndipo mukakafika mukawuza kunena kuti pakali pano ndapeza anthu ena awiri amene akupangeni support kufumu. Mwamvesa bwino bwino. Akakumbarani. Anana ndathokoza kwambiri. Ndipo solo nani? Eto nani? Ine pano ndilikumbuya kwa Henry. Kumbuya kwa chenganganga ndipo sindi. Mwauze mwalimbikise. Amene ndi alimbikise. Osati muiwale tu. Ah, isi ndi iwale. Ripoti ya une ndiyanga. Kaka pekea. Namwe. Aliboti nafumisi. Asene ripoti alikuwa. Kwa. Au ali hapo? Oh, inga naona. Wala huko. Avitamwe. Kafa niya kutapite. Chechi mwala. Kalingwa nini mpika kuno kuwira Zambia zangu zabo. Zana ngikupata. Wawake ndeni ngakupata. Inu. Ano inu mundu wabya. Nanga mundu wabya. Ataba sitikambira. Chimwala. Ndakutendaye simukupanga bwino mambete. Simukupanga bwino. Mwanive nkazi wanga kuti ndizipita kublanta. Inu ndalama simukundipaza koma daile mukumapa zomba. Mukupanga chilunga. Na ndalama sindikupeza ndiyo ndikupasa nishaka. Oh simukupeza eh. Chabwino tipange chochi. Boti ilo alipo amene amalifuna. Ndaine ndigulise boti ilo nditenge 10,000 ndanu ndikubwezeleni. Siziteka. Siziteka chifukwa inu tuziteka. Zimene ikakatapiratu. Achimwala. Oye bolo ziteka. Mpeni wachichi. Wachimwala ngabayelera. Munimenye ndalama zangu. Munimenye ndalama zangu. Munimenye ndalama zangu. Nditenga boti. Wawa. Zikomo zikomo. Eh, Mr. Safao tabwera. Mambo ya Ineo. Namvera sound itu da mambo ya tu. Asafao. Mwabwera ndi anthu? Eh, ndabwera ndi anthu. Alendo amene wandi. Eh tu. Nditi ndiro itu. Eh, iyayi. Sizolowaso nyumbaso iyayi. Itu. Tabwera ntionane pambali. Tionane pambali. Ndikubwera tu ndionane kaende. Chabwino chabwino. Eh, ndionane kaende. Eh, bwera ntionane apa. Yeah. Bwera ntionane pambali. Mkulu si ali ndinu? Eh, ali ndineyo. Chabwino. Eh. Asafarao ine nditakhala pansi ku nyumba. Nditakhala pe kulingalira. Ndaona zino kuti game ya ufumu yakula kwambiri. Game ya ufumu itikayilekerera ufumu upita. Ndine nitaganizira pansi. Mkulu yuyu amaziwa mitengo. Uyu? Ndipo musasewere naye amene iye. Ni mkulu wopya simasewera. Ndiye plan yake munapanga kuti Pulani yake mene naipanga ineyo kuti ufumu tisauruze mkulu itigwire naye ntchito. Chabwino. Ndiye naona zokuti mkulu tigwire naye ntchito kapena iye agwire ntchito. Iye agwire ntchito. Chabwino. Ndiye naona zokuti ndisazipangire mwandekha iye koma ndikumanika ndinu kuti mkulu itigwire naye ntchito. Chabwino. Ngati mukukumbukira 2020 Tsopano umboni wa iyeyu kuti amagwiradi ntchito inu mwauzo wanji. Ngati mukukumbukira 2023 timu ya Bullets inatenga zikho zonse nzikomo. Mkulu akende amene. Yoyi. Ituwe. Mambuya. Mkulu akende amene. Amaziwa ntchito. Chabwino. Utali kwa anthu ena amatamika amatamika fa cha mkulu amene. Mkulu amene amazisata bwino. Ndipo ntchito amayiziwa. Ndiye ine nditalingalira ndati ndisayisewere game iyi ndekha. Ndimuze Safarao. Ndimuze Safarao. Tichenjere. Tichenjere. Tichenjere pogona. Ehe. Mkulu amene ibambo. Chabwino. Amakhala muzimomono. Oho. Ndi mwati izizi zathuzi nanga simwana nazo zampira. Eti izo zinali zampira koma zathuzi. Azitha. Simasewera. Azitha simasewera. Utali kwa amene uropa uro ground mo. Amakhala pa golo tu ndiye. Ndi tisachedwetu. Tikambe naye. Eti simwa mwamfotokozera chichonse. Chichonse ndamuuza. Chimene chikufunika pa ground. Eya ndi tiyeni tionane naye. Msadandaule. Wa watu watatu. Wa. Ay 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 ay. Titere malume. Eya. Kaya muli bwanji. Ife tili bwino. Ndithu mbuyanga. Tathokoza kwambiri. Ndithu. Amandifotokozera achimwenewa. Za inu. Eya. Ndendati amene zikukhaliramu kuli bwino umenso ndiamve okha. Koma inu kumuzi muzi muli muzi muno. Ine ndimakhala muzi muno. Chabwino. Ndimakhala muzi muno kungoti sitimafuna kuti basi tizikulako kamwa. Timangokhala pe kuzichepesa. Mukati kukula kukamwa kutanthauza. Kulongolola kuyankhula. Kulankhula ola mfumu zamira kuti awa ng'oma ikulira kwa basi. Awa alibe nzeru. Sichena kuphulika. Ndiye ife timakhala pe koma ntchito zili mkati. Chabwino. Tumbuyanga. Amandifotokozera awa. Ndiye ndati ndiyankhulebe nawo okha. Inde. Amandifotokozera za Bullets mpira 2023. 2023. Anakumbukira mkulu. Ndi ifeyo. Akuti kuti izitenga chikho zonse zija timu imeneja malume ache ndi awa anagwira ntchitoyo. Bullets inatenga zikho zonse Malawi muno. Mtunda wache ndo. Koma sitizionesera. Ife timasaka kukhala pe mwachisanzo. Simunamve pakati pa iyayi kukubwera Namondo Judy. Namondo Judy Amalawi chenjerani. Tinali gwedegwede ma social media ma wireless amalengeza mafoni mumakutenga amafika. Chenjerani chenjerani. Samukani malo osika mukhale malo okwera. Mbewu zanu usamalani amatiuza zimene. Amanena. Kuno kumalawi kunoko mwaonako anthu afako. Namondo wasosako ntende kuno. Wadusa. Nyumba za anthu zagumuka. Wadusa. Amagwani matoilet okha basi. Mtunda wachenduno. Iyo. Iyetu. Inu akuluakulu anathamanga kubwera kuti iyayi mbuyanga Judy asaonongeso mene ndati imeneyo sinkhani. Kuti kuti azilephereka ndinu. Ndifeyo. Tinangomfunsa Namondo, where are you going? Change the direction. Kumuuza Namondo. Namondo. Namondo Judy. Yekha kusintha njira kumalowera kwina. Malawi kusiya babata. Sanabwereko. Yetu. Ndinu. Ndifeyo mbuyanga. Mkuziwa ntchito. Ya ntchito ndimayidziwa. Utokukula mimi ndi bengo. Ya oyi yani mafuna ndiziwe pamenepo. Ndinu abengo. Ineyo ndi nyama tonyasa nkhope kung'asana ngati nyani. Mbiri aife makamba ndi anthu mbiri suzi kamba weka. Zainu andiuza ndi awa. Tu. Nditu tunguyanga. Oh, maziwa Kwa basi. Ya ufumu. Nkhani anandifotokozera. Kutoka kumene zilili zafika po sakhala bwino. Maona zafika po opya. Maka maka. Atabwera anacha amene avumbulukamo. Ndi nkhani ya kwambiri yagona pa ine. Chifukwa ine ndinali nduna, ufumu umene wakalewo. Pano ponso ndine nduna. Maona ndi akuti ndikusongozera ndine kuti ufumu uja akhale awawa. Ndi aja abwera kuti akutenge ufumu uja. Ndiye afika sazovuta, sizili bwinoyi. Pakana kumenyedwa namenyedwa ine. Ehe. Ndiyeno apapa mungatithandize bwanji. Koma chachikulu chimene chikufuna ife nchiona kuti ufumu asawerekeze kutenga. Ufumu mufuna mwachidule mufuna muutenge ukhale wanu. Umene wakhala kale usabwererenso. Usabwererenso. Oho, pamene bosipana vute. Chabwino abengo. Mbuyanga ife nkhani ndilongosola. Chabwino abengo. Zinthu zache njira zache ndi ziwiri. Chabwino. Njira yoyamba. Ngati mufuna kuti ine ufumu muzaupambane pa masankho. Nzotheka. Apo iya imufuna kuti akazapangisa chisankho abomawo. Kuti yakwa ATC akazabwera. Kuzapangisa chisankho kuti pange masankho. Kuti musange mfumu kuti ife tizawine mbali yathu. Zizatheka. Inde kwa basi. Njira ina. Njira ya namba 2. Ndoti ngati mukufuna kuti tsiku la masankho lisanafike iwo azakhala nasogoletu kwa Mayi Maria. Nzotheka. Atatani asogoleretu kwa Mayi Maria tikapeza konko. Ukutanthauza kumwalira. Atisiye Uzikuza iwo akasogolera nanga ufumu ukhala uli mmanja mwanu. Iwo ali mwana kuno. Yetu. Atiyerekedwa awo akangopita. Basi. Palibenso awangerekedwe. Chifukwa uyu ndikangontsogoza awa ningo atsina patali patali. Mona azibambo ndazimayi. Ineso ndili bwino. Asafala muli bwino. Ndili bwino muli bwanji mfumu. Ndathokoza. Ndakwira nani? Chabwino. Choyambirira. Ifana ndikuwuzeni. Mwadzi wamanga ine mfumu Ya. Tinakhala ndi bridge mavuta bridge pakabula. Pakabula apa. Ndaija ya Namondwe inapita bridge. Ya, ya Freddy. Ndiye ine napita kuboma. Ya. Kadandaula. Aboma napa dandaulo lathu. Ya. Ndipo natimvera ananena contractor. Anampeza contractor. Amene anapangira bridge imene ija. Inde ndipo anamanga. Anamanga. Ndikupita kuboma anthu ndikumadutsa. Panopo pano bridge yomweyo yaduka. Ye 7 sina atea. Yaduka. Bridge yaduka. Mona bridge yaduka. Ndiye ndiye baba tingapange blame bom. Koma silo wakwisa. Tingapange blame matruck. Amfumu. Kapena padutsa po stima. Ndi contract ayo. Amana manga ayo. Nyengo. Analo wasapo chinyengo. Ndipita kuboma konko cause contractor uyu. Zamanga za China malai muno ayi. Manja mwachifumu. Zimene zineni mfundo. Komanso ana. Ndakwira nani manga makolo makolo amudzi mwene. Mauza ana asadutse kumene kwa gumukako. Adzagwera tsiku lina. Izaphaso ana. Izaphana. Zona. Izatipwetekera ana mudzi. Mfumu. Komanso China. China. Munga mukuza pepeni pachapo. Eti yagumuka mbali imodzi fata iwona ndithu yagumukira yagumuka kumasere ndi ife ngati makolo tipembebe ana athuwa eti azadutsa chakumanjako chitira kuti mine chiti chigumuke chisagumukirenso tizaluzapo miyo maona komanso ndikapita mwandipetse ndikapita ayambireni kukonza zona pasatenge nthawi fanda zinapita kale zinapita kale afumu 7 months sinathe ndipo mpano pompano pachitika zimene chabwino ndipo mfumu imene mwamvetsa imene mwamvetsa mfumu tikhale maso tonse imene ndeni mfundo makontrakta mfumu oterewa makontrakta asamapasidwe ntchito alipo ambiri alipo ambiri asamapasidwe ntchito akutonongera boma lathu kubanga sitithandiza nanga ino bridge nthawi yomweyo yagumuka kale pompano pompano ndiyeno imeneyi ankhani nkhani misongo yaife misongo yathu inatisa pamene pachi Tikatenga tikatenga. Komanso mfumu ife tikupemphani ngati inu mfumu athu. Mukapita kubomako mukauze mwachimveko kunena kuti apapa ife mfumu ife tikupemphani kunena kuti pamene paja anthu ena afulalapo bwanji mukampeze contact amene akonza nsewuja. Apangenso kufa patenga miyezi yochepa. Ife napoma munatithandiza. Kodi munthu uyo ndosathakale. Achimenga chita bomba lipire kwa contractor uja akatenga kondrama. Apeze anthu. Chimene chimene penaso. Pen nazono. Afumu. Abweze makobi. Afumu. Penaso anthu ife timaganiza mosiyanete. Maganizo ayi nemanga ndichakuzimoreti. Tikunena kuti amene anamangayo ndi ku contractor mwina wamphamvu koma anapangapo chinyengo muti agwiritse ntchito material olongosoka amanyenya. Amanyenya kuti zinthu zikwanire zochipa angobweza akabweze ndalama basi. Maona mainjinia malayi kuna akutani morazi kuona zinthu zikugwirira maona maona chabwino apapa sitilikerera chabwino mfumu bridge ili mudzi mwanga zonani ili mudzi mumu sindilola ine akeso ndifeyo achinthucho nde nkhani ina njakuti malinga madziwa ndimene zikukhalira mapokoso athu aufumu wetu ndiye zinthu zimene zizi zikutipangitsa kuti kodi ufumu umene wina atenge Henrina amene atenge ine zimene zizi zimene zikuona kuti taona kuti tonse tikugwirizana kuti mapokoso amenewo asamachitike pa program imene aboma afuna tipange amudzi mwanga muno kuti anthu apindule. Ndiye programu ya mfumu ndi programu yanji. Okay, mafusa bwino. Njantukula pa khomo kuti ndilembe khomo lina lililonse lilandire. Ndeni mikangano ino kuti ndingosiya kaye abomawo apititsa bwina. Afumu musasiye. Kuti muloze kuti tukamubwere anthu alandi apasidwe mpamene muoneka kuti ino ni mfumu yabwino. Kutoka pafupi usimungalepera kutoka pamuwina. Amfumu iyi ndi nkhondo mwavaiti ili pano ndi nkhondo pakati pa inu ndi kwa Henrina. Nthawi yoti muwine chipolopolo chanu chowinira nkhani yache ndi imene komanso chifukwa yoti anthu ambiri amene amakhala kwa Henrina ngati mbali ya Henrina ali akhaso zoti atani alandira nawo alandira nawo. Mwaona siziwikiratu kuti inu ndi mfumu wothandiza inu ndi mfumu wanzeru. Chabwino mawando na uli ndi abwino kwambiri mwandilimbikitsa sindisankha wina aliyense ndilemba wina aliyense mulembe.